Kalapara song Catholic mondolio bebe ra·ani 1996 bilsimango Late Sajindro M Marak aro Late Edumoni Ch Marak, Late Lamsing M Sangma aro Smt Julina Ch Momin, Late Ron T Sangma aro Late Kusumoni Ch Marak, Late Alendro T Sangma aro Late Golapmoni Ch Marak aro Late Okop Ch Sangma aro Late Kumuni A Marakni Marak ma·ang songdong nokdong ge·bonga songdong a·chachenge Catholic mondoliko rikna a·bachengaha. Da·alo uanoni chanbae 2021 bilsio bilsi 55 gapaha. Indake chingna chingni ka·sabegipa parish priest aro rector Reverend Father Dennis T Sangma SDB aro ka·sabee jaksrangbee Sri Jenip M Sangma aro uni noktangni dakchakaniko man·e ia nitobegipa aro dal·begipa olakkiani nokko rikna aro patiani somoio chinga Golden Jubilee-ko gisik ra·jolenga. 1966 bilsimango Kalapara songo Catholic toromo bebe ra·gipa noktang bonga songdong a·chaniko dakenchim. Ong·oba uamangko nirok sandigipa toromni dilgiparang father-rang ba sister-rang dongjani a·selo bang·e brange dongenga, chacha ong·pilengachim. Indakomangba uamang bebe ra·atangko watgagija dongengachim. Indake 1975 bilsio ia jolrangchipakna Tura Parisoni Late Reverend Father K A Thomas SDB wenrorobaengachim. Unon Late Sotis Sangma, Late Motijan A Marakni jikgipa uko 87-chipak re·baengako grongrike uan Catholic toromni father ine ma·siaha. Aro uko Jisuna rasong on·e salam ka·aha. Unon Reverend ua mandeko Catholic mande ine ma·sigrike ua salo Kalapara songona re·bajolaha aro Catholic noktang bonga dongako nike kusi ong·an baksa misa boli on·e gilja ka·dilangaha. Aro ua apsan bilsion ua songo skanggipa communion-ni sobako ong·ate Isolni nama kattani bitchiriko satna a·bachengaha. Ianoni da·alona gisik ra·begnigipa 55 bilsiko ga·dapengon Catholic Christian noktang 85-ona gapile aro dal·a chona pilakko chane sak 459 Catholic bebe ra·giparang dongaha. Iana chinga pilaksranggipa chingni Pagipa Isolko, chingko jokatgipa Jisu, Maria aro Josepko katchan baksa mitela aro rasong cha·ata. Uamang Gitelko ringmitelaha, Gitel nama maina Israelni uni ka·saani jringjrotnan ine rongtaltaiaha. Sakantian bil gimikchi Gitelko mitele introaha, maina torom nokni pangchakaniko rikna a·bachengahachim. Ezra odhai 3 pod 11. Kalapara Catholic Mondolini Padot aro Ma·dotrang. Sri Norendro Ch Sangma, skanggipa Padot ong·e dilaha aro uni ja·mano Late Magdalene Dareng, uni ja·mano Paul N Marak, uni ja·mano Apola N Marak, uni ja·mano da·o ong·enggipa Glorious M Marak. Uamangko chanbae sakbonga gapaha. Aro una agreba dingtang dingtang gadango donge mondolina dangdikgiparang gnang aro dangdikenggiparangba gnang biti. Gilja nok rikani. Noktang ge·bonga ong·engmiting somoio uamang a·ani nok aro me·gapko nokking pine rikchengaha. Ua namjabeahani ja·mano Late Reverend Father Victor-ni dakchakaniko man·e a·mang aro wa·seni gilja nokko rikaha. Uaba baikamgipa ong·jachim. Indake adita nokdangrang baribaan baksa songni manderang gita ong·pile tin pine rikaha. Da·o bilsi 21 chingni ka·sabegipa parish priest-na gilja nokko namdapna nangani gimin janapon ua jaksonbee aro ka·sabee parish-ni a·ako on·e uno ia nitobegipa aro dal·begipa paka gilja nokko rikna chingna ka·sabee chingni mande ra·ako man·na krabegipa local MLA Shri Zenith M Sangma aro uni noktang uamangni bakchikingoni baksako Isolna dongipaoniko on·e dakchakaha. Iana chinga gisik ka·tong gimikchi mitelbea. O Gitel, angni ka·tong gimikchi anga nang·ko mitelgen, nang·ni aiao inmangipa pilak kamko anga parakatgen. Git number 91. Da·o ia chingna olakkiram nokko man·ahanina Isolko mitelengon aro chingni songona Katolik toromni sokbaani jubilee-ko maniengon ia olakkiram nokko patie on·gipa chingni ka·sabegipa Your Lordship Rt. Reverend C.J. George DD Tura Diocese-ni Auxiliary Bishop-ko bilaksranggipa Isolo mitelbea. Ia olakkiani nokko rikna jaksonbee dakchakaniko on·gipa mande ra·ako man·na kragipa Shri Zenith M Sangma aro uni noktangni manderangko suakpile mitelbea. Na·mangna bilaksranggipa Isol bang·bee patipilskani ong·china, chingni ska aro bi·a. Chingni ka·sabegipa parish priest aro rector-rangni chingna ka·sabee nirok sandie ia olakkiani nokko bimang ong·atna kringkrot nirokania chingna chingni parish-na mangsongde Palapara Katolik Mondolina mairongpile mitelbeani aro gisik ra·beani ong·a. Na·an chingni dimchang dong·mesal gita, matcha chidual gita, jenan chinga rasong chana man·a aro chingna gamchatbea. Mitelbea Father, una agreba Parish Council, dingtang dingtang manderang chingna dakchakgiparangko aro u·patigiparangko na·mangko chinga gualgija mitelna ska. Pilakni Pagipa bilaksranggipa Isol, Jisu, Maria aro Joseph suakpile patipilskachina chingni ska aro bi·a. Palapara Katolik Mondoli, Jisuna rasong.